Apabila lahé aneuk nyang di luar nikah, ha? Nyan aneuk nyan hana geubangsa. Hana geubangsa, hana geuhoreumat. Kon aneuk ureueng agam nyan geukira. Jadi, meunyoe kon aneuk ureueng agam nyan, maka ureueng agam nyan jeuet keu meunikah ngon aneuk zina tersebut seulama gohlom geumeukawen ngon mak jih. Meunyoe ka lheueh geumeukawen ngon mak jih, nyan han jeuet meukawen ngon aneuk. Walaupun nyan kon aneuk gobnyan, ada aneuk ureueng laén meunan cit. Lheueh tameukawen ngon mak jih, hareuem tameukawen ngon aneuk. Na beda? Meunyoe sidroe ureueng geumeuzina ngon sidroe ureueng inong, lahé aneuk di luar nikah. Nyan ureueng agam nyan keu aneuk nyang di luar nikah, nyan keu aneuk gobnyan. Aneuk ureueng inong nyan, tapi kon aneuk ureueng agam. Maka lam agama nyang han jeuet meukawen ngon aneuk droe teuh. Ngon aneuk droe teuh. Maka teukeudi geumeunikah ngon aneuk zina nyan sah nikah. Ha, sah nikah, walaupun hana gèt lé keudeh. Ha, keucuali lé ureueng agam nyan ka geumeukawen ngon mak aneuk dara nyan. Ha? Watèe ka geumeukawen sama deungon ngon mak jih, aneuk bunoe kon nyan aneuk mak jih, aneuk peurumoh keuh kan? Aneuk peurumoh. Meunyoe aneuk peurumoh han jeuet lé. Han jeuet lé meunikah. Jadi meunan.